Haino hai tei khoroksa nukhungni hamjwk kotok sorowi langma sachomani koktwma kasui phaijaokha. Bisramganj thanani bising khopjak Ramdas Para amchaio tongnai Mongol Debbarmani bihik Khumpui Debbarma kotok sorowi langma sachomani koktwma. Koktwma rwksawi sawi mankha, Mongol Debbarma bai bini bihik Khumpui Debbarma kaijaklaimani nukhung khalaimani bisiknwi tei khaksa hai wngano tongo chwla bwsa khoroksa. Nukhungo kwrwi mungsa kese kereng, walai toklai mungsa kwrwi kaham kheno tongwi tonglaio hisangnwi. Phiyaba nogo bwsai Mongol Debbarma kwrwi sani. Bwsajwlano thuyamo muthuriwi nukhungni hamjwk Khumpui Debbarma totrao ri phanwi kotok sorowi langma sachomani koktwma. Yagulo bwsajwla thwi bachawi naitugwi tongjakha bumano. Ulo nugwi laikha bumano kotok sorowi langma sachomani. Nok nukhungni bororok saimani logi logino nukhungni hamjwk Khumpui Debbarmano twlang thanglaikha sakham nogo. Sakham nogo twlang thangma yagulo Agulini GB sakham nogo refer khlaijakha. Saka thwi thanai nukhungni hamjwk Khumpui Debbarmani buai. Koktwma rwksawi teibo sawi mankha, nukhungni hamjwk Khumpui Debbarma bwsai Mongol Debbarmano sawi tongmani. Kisaswk sal romwi sak hamya hai, tongthokya hai wngjagwi tongmani bwsak Khumpui Debbarma. O kokrokno sawi paino nogono kotok sorojak khlaiwi nukhungni hamjwk Khumpui Debbarmani mang kwthwi manwi laikha nokni borok. তার জামাই অটো চালায়, তারপরে অটো চালায়, তারপরে তার বউ কইছে, "আমার শরীরে আছে, তুই কেমন কেমন যেন হয়ে গেছে।" জামাইর কাছে কইতেছে। তো জামাই তো এটা ভাইবা, তারে রান্না টান্না কইরা খাওয়াই টাওয়াইয়া তারপরে গাড়ি গেছে গা। তারপরে দুপুরে, শনিবারের দুপুরে ঠিক 1টা 2টা নাগাদ, এমন টাইমে ছেলেরে ঘুম পাড়াইতেছে দুপুরের মধ্যে। তো ছেলেরে ঘুম পাড়াইয়া তানিও সঙ্গে সঙ্গে ঘুমাইতেছে ছেলের সঙ্গে, ছেলের কাছে হাত রাখি আর কি। তারপরে হঠাৎ কইরা ছেলে ঘুমাই গেছে গা, ছেলে ঘুমাই গেছে গা, আটকা তার মা বলে কাছে থেকে সরে গেছে গা, তার আমরা স্বপ্নে দেখছে ছেলেটা। তা আমার ছেলে কান্দে রয়েছে বাইরে, বারান্দার মধ্যে। মা কই গেছে, কই গেছে, কই? তা আমার মেয়ে আছে, 10-11 বছরের মেয়ে। তো তানাই আছে, তার ছোট ভাইরা আছে, কি হয়েছে জিজ্ঞাসা করছে। তো দিদি, আমার মা কই জানি গেছে আমার হালাই। ওই স্বপ্নের মধ্যে আটকা দেখেছে, উঠে গেছে গা বাচ্চাটা। তখন মা কই আসলো? মা কই জানি গেছে, কই গেছে। তারপরে তার মা কিন্তু ভিতরে গিয়েছে, কাণ্ড এসব করে রয়েছে, এটা তো কইতারে না তারা। তারপরে আমার মেয়ে আর তার ছেলে আমার ঘরে গিয়ে বেশি দূর না, একবারে এক উঠানই, আমরা ছোট ভাই, আমি বড় ভাই, আমার ছোট ভাই বউ আর কি যায়। তারপরে আমার কাছে গিয়েছিল, "বাবু, বাবু, মা, মা", আমার মেয়েটা আর কি, কাকি কি যেন হয়ে গেছে। তারপর আমরা যখন তখন দূরে আছি, এনতে এনতে দূরে গেছি, গিয়ে দিয়ে এই অবস্থা, গলার মধ্যে গামছা লাগাই গেছে। তারপরে? এরপরে আমি যখন তখন পাওয়ার মধ্যে ধরে গেছি, আলকি দিছি, আলকি দেওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমার ছেলেও আছে, আমার বউ আছে, তারপর তার দড়ি খুলছে, গামছা খুলছে, তারপরে আমি ধরছি, সবাই মিলে ধরছি, বিছনার ঘরের মধ্যে ধোয়াইছে না, বিছনার মধ্যে হতে আমি বুকের মধ্যে একটু চাপ দিছি যখন তখন, শ্বাসটা একটু বন্ধ হচ্ছিল, কিন্তু চাপ দিয়েছে না, শ্বাসটা একটু হয়েছে, যখন তখন অটো দিয়ে আমরা হসপিটালে লয়ে গেছি, বিশ্বনাথ হসপিটালে। এখান থেকে ডাইরেক্ট জিবিতে রেফার করে। মারা গেছে কবে? মারা গেছে কালকে রাত্রে মনে হয় মারা গেছে। আচ্ছা, কি নাম ওনার? খুম্পুই দেববর্মা। বয়স কত? বয়স মনে হয় 29 হইব। স্বামীর নাম কি? স্বামীর নাম মঙ্গল দেববর্মা। ছেলে মেয়ে আছে নি? ছেলে একটা আছে। কত বছর হয়েছে বিয়ে হয়েছে? 2-2.5 বছর হয়ে গেছে। তো এই কি মনে হয়, কেন এরকম করছে? কেন এরকম করছে স্যার, এটা তো তার মানসিকতা এটা তো আমি কইতাম না। সকালবেলা জামাইরে কইতেছে, "আমার শরীরে কি যেন আছে, কেমন কেমন লাগতেছে।" শনিবার কিন্তু স্যার। কোনো ঝগড়া হয়েছে তো কিছু? কোনো ঝগড়া নাই, কোনো ঝগড়া নাই। আপনি একবার আমার গ্রামে এলাকায় গিয়ে জিজ্ঞেস করতে পারেন সবার কাছে। কোনো ঝগড়া নাই, কোনো কমপ্লেন নাই, কোনো রেকর্ডও নাই। Rignai, naithok naithok rignai. Rignai hamjaknairokni bagwi naithok tei quality kaham rignai. Tabuk hatio belai rang kwlai baino manthogwi tongo. Manthogo yak bai takjak rignai chamwthwi risa kanborok. Manthogo kwtal jorani machine bai takjak naithok naithok bumulni palini rignai. Tiprasa hukumu mukumu mari, rangtang, surang, chondrahar, wakhum, toya, kharu joto manthogo. Haikhe lerida tongsidi, tabukno kwrwngdi. Kan rwbai tei kan borok phalnok bai. Oro wholesale tei khusra rignai risabo phaljago manthogo. Jerok rignai baniya khlainai borok o phalnoknino rignai risa wholesale o twlangwi baniyabo khlai mannai. Haikhe lerida tongsidi kwrwngdi. Nikuma, Agartala, North Banmalipur, near Young's Corner Club, West Tripura. Mobile number 9862821223, tei kisa kokduk number 8787831552 oblique 8258919171 oblique 8119938548.